Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimik pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Aap, tassa Inussivimmi timersortarfissuarmi maani Nuummi. TV-kkut aallakaatitsinerput ingerlateqqipparput. Pissanganarluinnartoq unammineq maanna malinnaaffigaarput tassa Kussak. Qernertunik kiatillit aammalu Nagdlunguaq qaqortunik kiatillit. Immikkoortoq siullermik tamarmik marloriarnikuupput. Kussak aallartilluaqqaarneruriarluni angutikkamik pissanganassaaq immikkoortup aappaani qanoq ingerlajumaarnersut. Tamarmik aqqartugassaqarsimassapput muminnermi. Suu. Aaqqitassaqarpasikkamik tamarmik. Aamma torrallaavillugu ala. Tassa 100% chance. Kaali Lund Mathiussen qeqqanuugaa. Aqissiaq Gabrielsenimit atorluarneqanngitsoorpoq. Qeqqanut. Aamma. Ai, stolpilu overliggerilu. Aamma. Gabriel. Tangutertinnerani. Ja. Takusinnaasiinnarsiarpoq iseqqasunnersoq. Periarfissarujussuit tamarmik atorluanngitsoorpaat. Aana, qeqqanuarnerani. Qulaatigut overliggeri eqqoriarlugu stolpimut. Ala. Suu. Tamarmik minutsi ataasiunngitsorluunniit periarfissarujussuarmik pissarsigaluarput. Tamarmik atorluanngitsuukkaminnik. Gabriel Petersen siumut, Kaali Lund Mathiassen. Aqqalusiip tuniinnarpoq. Aqqalusiip imminut. Aari. Ala. Aqqalusiip timini sanguteqattaapallallugu assut pikkoriffigigamiuk. Taamaammat Nagdlunguarmiut qaninnerusariaqarpaat assersornerani ungasikkamikku. Suu. Aatu Løvstrøm. Kussak periarfissarsiorput. Aqqalusiip. Peter Frederik Samuelsen. Aqqalusiip. Nikolaj Barthem angumerineqarlutik. Sanisinneqarmat. Kussak 45. Aatu Løvstrøm-ertaasa målmandimut. Siumorpaat aamma. Torrallarpoq. Ala. Qallalluinnarlugu måleriaqaluarpoq. Suu. Kisianni vinkelia. Peter Frederik Samuelsen ippassaq. B-67-ikkut isertitaanni assigiunngajappoq tassani. Suu. Gabriel Petersen attorillattooramiuk isertittoorlugu. Taamaappoq. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqissapput. Minut 18, sekundit 20. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Minut 5. Aatu Løvstrømimi arsaarneqarput. Nagdlunguakkut. Periarfissaq aana. Tassa Kussaap målimiittua Steven Skade eqqumalluarnermigut annaappaa. Jonas Bak Nagdlunguamut. Markus Jensen takanna teqeqqumukarpoq. Carl Peter Street. Peerpaat Kussakkut. Nagdlunguarmiullu aallartitseqqipput. Gabriel Petersen siumut, Minik Svendsenimut, Minik. Arit, Aqqalusiip Piasit, pisarnermisut, au, tassa. Una. Arluarsigunaq. Ja, singerneratigut. Kingusinaarfigisuulaarunaramiuk. Ja. Peter Leibhardt. Taava, naa. Ja. Aqungatsialaarsimagunarami isigaa takanna anniartapilussuuvoq. Suu. Tassa arsarsinnaajunnaassagunni uani kampimi uggornangaatsiartussaavoq. Suu, tassami amigaataasaqaaq. Suu, aamma arsarluaqigami ullumikkut. Aqqalusiip. Ingammik saassussineranni iluaqutaasorujussuusarami Aqqalu. Suu. Aamma nammineerluni arsaqarluni ulorianangaatsiartarami akeqqanut. Takuarput qanoq trippi Tullillaqqitsiginersoq. Suu. Neriuppunga ajornerusumik najoqqusersimassanngitsoq. Kussak frispark. Peter Frederik Samuelsen. Ala. Saama aqitsillaqqeqigami. Iluatsingajappat. Suu. Suli periarfissarsiorput Kussakkormiut. Peter Frederik Samuelsen. Arsami suli ingerlatsivoq. Arsaarneqarpulli. Suli illuatungaanut. Arsarlu anivoq. Kalaataat. Siumut ingerlanniarnerani taamaalillutik Kussammiut arsamik aallartitseqqittussanngorput. Peter Frederik Samuelsen. Karl Leander Peter Frederik Samuelsenimut tunniuteriaraluarpaa paatsooqatigikkimillu arsaq anisinnaarneqarpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Qaniittoralugu nummer 10-mik kiatilik Claus Jeremiassen. Tassa Nagdlunguami siullermeerluni mål. Ataaseraartoq. Målertuusoq. Målertuusoq. Aamma torrallagalluinnarpaa Niels Jakob Hansen. Periarfissarsiorput. Atu Løvstrøm aamma. Ala. Torrallaavillugu tunniukkaluarpaa. Niels Jakob Hansen. Suu. Tassa Kussammi marloraartuuvoq taanna Niels Jakob Hansen. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq, ala. Steven Skade. Siullerpaarpoq. Claus Jeremiassen iserteriaraanni. Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Claus Jeremiassen. Gabriel Petersen siumorpaa. Sammiut siulliuffigineqarluni Claus Jeremiassen. Carl Louis Sandgren. Iserteqqillugu. Aamma, ala. Torrallalluinnarlugu tigugaluarpaa. Attornerali siulleq, ja, sakkortunaalaarami. Suu. 100 procent chanceinnangajappoq. Suu. Soqutigeqqissinnaavarput una unammineq naammassereerpat arfineq-pingasoqeqqanut unamminerup tullia KNR1-ikkut aallakaatinneqartussaavoq. Tassaasut N-85 Narsameersut aammalu Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut. Markus Jensen, Kaali Lund Mathæussen. Ualuarpaa iluatsinnagulu. Aqissiaq Gabrielsen. Gabriel Petersen. Siumoriakkani iluatsinngikkaa. Tassa suna tamarmi suli ammavoq. Kussammut uggornalaaginnarpoq Aqqalu Zeebip annernermi kingorna iseqqissinnaajunnaarpasinnera taakku anniartupilussuaq. Jaa. Tassa ajunngilluinnartumik qaangerneqaraluarami. Soorluuna mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaagunartoq. Suu. Aappi, aajuna arfineq-marluk takussavarput. Staffan Berthelsenip torrallaavillugu qaangeraluarami. Suu. Kaali Lund Mathæussen. Allagartamik sungaartumik nittaavigineqarpoq. Minut 15, 7 sekundit suli amigaataapput uani unamminermi. Tamarmik marloraaqqapput suli. Kussak aamma Nagdlunguaq. Frispark. Peter Frederik Samuelsen aqitsissalluni piareeqqavoq. Dommerip sikkarnissaa utaqqiinnarneqarpoq. Aamma. Aamma kulloqquk. Ala. Periarfissarujussuit marluk. Suu, Laban Bertelsen. Aappaa uniulaarami. Gabriel Petersenimit asserneqarpoq. Suu. Aappaalu uniorneqarluni. Laban Bertelsen. Susukkavoq. Suu, aamma arsalerillaqqikkamik. Takutilluaqattaalaapput. Nallunnguaq, indspark. Tassa mumereernerup kingorna Nallunnguaq imatut ajornartorsiortitserujussuarnikuunngilaq. Aallartinniarnissaminngaasiit ajornartorsiuteqalaarpasipput. Frispark. Laban Bertelsen. Peter Leibhardt, Uummiamiuk. Suu. Tassa Kussa ataasiarluni frisparkiliorsimasoq. Nallunnguaq marlunnik frisparkiliorsimasoq. Immikkoortup aappaani minutsit sisamat. Aamma Kaali Lund Mathiussen iluatsingajappaa tunniuteriakkani. Suu. Peter Rosbachimut. Karl Leander. Kussaminngaanniit. Tassa maluginiarsimassagunarsuasi, indsparkertoqalersillugu dommerit, arsartup titarnerup killinganut iliinnaraa kisitsilertarpoq. Tassa futsalimi indsparkilernermi 4 sekundit kisimi periarfissaatinneqartarmata. Taava kisitsilereertarpoq dommerit. Tassa Niels Jakob Hansen. Akornasiut. Isimmillualaavikkaluarpaa. Suu. Gabriel Petersen. Annaassinerisa qassissaagunarpoq uani unamminermi. Taamaappoq. Soorlumi tassa Gabriel Petersen procenterpaalussuit annaak. Uani unamminermi Nagdlunguakkunni arsarluarnerpaamik toqqaasoqassappat Gabriel Petersen qularnaatsussaagunaraluarpoq. Suu. Tassa Nagdlunguup arsaattuisa akornanni, akisussaaffimmi tigusiinnartussamik utaqqiinnartoqarpasinnera malunnarami. Qularnanngilaq arsaannerup naammassiartuaarnerani sukassaqqaarunartunaasi. Suu. Malunnarami tassa unammineq aamma immikkoortoq siullermi naajartornerani aamma sukakkiartuaarami. Aamma unamminerit siulii ingammik Kaassassummi eqqarsaatigissagaanni aamma katagut sukakkiartuinnavik ingerlasaramik. Suu. Soorlu. Ja. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Tarnerup killinganut, ala. Sinneqarmat Kussamianit. Nagdlunguarmiut aallartitsissaapput sinaaniit. Hans Peter Paas. Aasianninngaanniit misiligaluarpoq. Utersaarfigitinnermilu kingorna anisiinnartooramiuk Kussak indspark. Alapa Thorningip asseramiuk. Ja. Aamma. Ala. Ala. Alapa Thorning periarfissamik tunineqaraluarpoq. Asserneqarlunili. Hans Peter Paasilli asserlugu. Suu. Karl Leander. Siornartussaassapput. Takanna Karl Peter Street annerami assiinermini. Isikkamiuk annerunarami aana. Suu. Ja, isikkami nuanni asserpasikkamiuk arsaq. Takanna. Annerami sungiusaasoq Niels Thomsen. Annippaa. Minutsit 12 sekundillu 41 amigaataapput. Una immikkoortup aappaani Ingerlanneqarneranni aallartinneqarninngaanniit Kussak isumanni ulorianarnerusutut inissisimarujoorput. Suu. Nagdlunguakkut aallarteqqinnissaminnut akisussaaffimmi tigusisussamik amigaateqarnera ersarilaarami. Kussaap atorluarsinnaaguniuk taamaarusaarnerat målerlutik taava qularnanngitsumik ajornartorsiortilersinnaagaluarpoq. Suu, tassa minutsit arfineq-pingasunngajak siulliit Kussak periarfissaqaqattaarnerujussuupput Nagdlunguaminngaanniit. Sinneqartarpoq Nagdlunguamit. Aamma. Kussak misileraajuarsinnarpoq. Suu. Niels Jakob Hansen. Ala. Aamma suli. Tassa Kussakkut arsarluaqaat. Ataatsimut isigalugu. Ala, Aqqalu Zeeb anigaluartoq. Suu. Suli ingerlarsorput. Tassa ajunngilluinnartumik ingerlapput. Naak una immikkut pingaartiluttup inissisimasaraluartoq Aqqalu Zeeb aamma anføreriullunilu pigami. Taassuma anereernerata kingorna akisussaaffimmi tamarmik tigusilluarnera taanna aamma torrappoq. Gabriel Petersen, siumorpaa. Markus Jensen. Tungaanut. Peter Leibhardtip. Arsarlu animmat. Kussammiut arsaq aallartippaat. Aatu Løvstrøm. Laban Berthelsen. Siumut, aap. Tassa torrallavillugu niaqornitassami. Suu. Nummer 7. Aatu Løvstrøm tunineqarpoq. Søren Thorning Hansenimit. Suu, tungaani aamma. Aqissiaq Gabrielsen. Suu. Maoqarsinnaavoq måli. Alaaniissimasuuppat Gabriel Petersenimit immaqa assersumassagaluarpaa. Suu. Aatsaannguaq niaqormata. Assut arsarluarpoq Gabriel Petersen. Nagdlunguup måliani. Ulluni siuliani naleqqiullugu suli aallartivinnginnamik Nagdlunguarmiut. Suu. Suli arsarsinnaassusaat takunngilarput uani unamminermi, taamaattorli marloraarput maannamut. Tassa aasiit Gabriel Petersen annaassivoq. Ja. Annaassivoraasiit. Aap. Aap, Nagdlunguaq kontra, målmand kiserngorpaat. Aamma atorluarlugulu. Atuarpoq uani Kussaap annaagamikku siumut samminerminni ingerlaannaq. Suu. Nagdlunguarmiut marluullutik. Aqissiaq Gabrielsenip aana. Feltinnaarn takussavarput. Aamma allaat Markus Jensen tunigamiuk. Suu. Tassa taanna Nagdlunguarmiut arsariaasianni aamma ilisarnaataasoq sukkasuumik siumut saassusseriataartarneq. 3-2 Nagdlunguaq. 2-0-imik kinguaqqariarlutik 3-2-mik siuarput. Aamma, ala. Kaali Lund Mathæussen, periarfissarsingajakkaluarpoq arsarlu anisinneqarmat Kussammiunit. Aallartitseqqittussanngorput. Minik Svendsen. Minutsit 10, sekundit 33 amigaataapput. Kussak aallartitseqqipput. Mathæussen siulliueqattaarpoq. Periarfissarsiorput. Siulliullugit Nagdlunguarmiut siumut. Talerpiata tungaanut Minik Svendsen. Kaali Lund Mathæussenimut uterteqqillugu. Peter Leibartimut. Kaali Lund Mathæussen, arsarli animmat. Kussak aallartitseqqittussanngorput. Minutsit quliiluat sekundillu 48 amigaataapput. Tassa aamma malunnarsiartuaannguatsiarami Aqqalu Zeebip anineratinngaanniit una misilittagartugami akisussaq, taavalu Nagdlunguakkut sukakkiartorneranni aamma Kussakkut akisussaaffimmik killormut tigusisussamik. Suu. Minik Svendsen. Qanorlu. Ala. Nagdlunguappa. Tassa arsamik tigummisinnaagami Aqqalu siuatungaani taanna massakkut amigaatigigamikku Kussakkut. Taamaattumik Nagdlunguarmiut aamma ulorianarsiartornera malunnarpoq. Steven Skade siumorpaa. Kisianni Gabriel Petersenip assigiilluni tigullugu Markus Jensenimut. Ingerlaannaq siumut aamma tunniuteqqillugu. Markus Jensen. Ala. Tusarnermisut. Ajornaquteqarpasinngitsumik. Suu. Arsaq tigoriarlugu. Iserteriaramiuk måli uniulaanngualaaramigit. Siumorlugu. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 45 amigaataapput. 3-2 Nagdlunguamut. Tassa Kussakkut måleqqilaarsinnaasuuguni qiimmaallaqqillutik ajugaariarnissaminnut periarfissaqarsuuvoq. Suu. Carl Louis Sandgreen. Nagdlunguaminngaanniit inuusuttut piukkunnaatillit ilaat. Nummer 5-imik kiateqarpoq. Aana titarnerup killinganinngaanniit aallartitsissanngorpoq. Nagdlunguaq periarfissarsiortarpoq. Nipitaaruissuarmik. Niuminni imminnut toqqigami. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 18 amigaataapput. Time out, Kussak. Suu. Tusaalaassavagut qanoq oqaasissaqarnersut. Hej. Sulerujuk? Målikassinnaavugut. Upperineroqqiinnassavarput. Taava qanilleqqaarpagut inuttai. Qimassanngiivippagut. Ajugaanni ippalluta paasitillugu paaralugu. Annilaangalertoqassanngilaq, arsamik aallerneq sukkanerussooq. Malitserujoortaratta aalleraangatta arriitsuaqqamik. Ila. Upperinerullugu suli pisinnaarujuuvugut. Sinaassuugut ila. Atu tunorliussaaq uanga saavanigissinaa. Uanga saavanipiarsinnaanngilanga. Api, tunuaniinnassuutit. Sinaaniissuugut suli saavanila. Tassa taanna eqqartorpaat uppereqqinnissaa. Suu. Tassa, aamma pingaaruteqarami taamatut kinguaqqanermi aammalu immaqa immaqa arsarsinnaajunnaarnerata kingorna uku inuusukkamik akisussaaffik paaralugu taava aamma imminnut upperinerunissartik eqqartorpaat. Tassami ilumoorpoq taanna suli målikassinnaanertik upperisariaqarpaat. Suu, suli. Chancenik sanaartorput. Suu. Arlalinnik atorluanngeqattaaginnakkaminnik. Urban Berthelsen. Takullattaariinnarpoq arsalerillarpittoq. Knuunnguaq Mønstersi. Siullertut siumut sukkasuumik. Ala. Steven Skade. Kussaap målimiittua. Assut aamma assiilluaqattaarpoq. Suu. Gabriel Petersenitulli. Peter Frederik Samuelsen måleriaraluarnermi kingorna iluatsitsiullaarani. Måli qulaatingaatsiaramik. Suu. Målkast Gabriel Petersen aallartippaa. Markus Jensen, Minik Svendsenimut. Naammagittaalliugaluarpoq Kussammiut. Suu. Nusitsissimasoq siutermerit. Taamatut nalilinngilaat minutsit arfineq-marluk. Kisimi amigaataalerput uani unamminermi. Nagdlunguaq siuaqqavoq pingasoqaqqalluni. Kussak marloraqqasoq. Tassa Kussak Teqeqquminngaanniit aallartitsisussanngorput. Søren Thorning Hansen Ala, qanorlualaaraluarpat. Kaarili Mathiassen. Ja, sassarsiorpoq. Tassa Kaali paarisimaaramiuk Alapa Thorning. Pingajussaanut frisparkiliorput Nagdlunguaq. Suu. Kussak ataasiaq frisparkiliorsimasut. Periarfissarsiorput. Kingusinaarumaarami. Aana utertinnerani. Nuteq aallartinneqareermat Gabriel Petersen aallartippoq. Minutsit arfinillit sekundillu 20 kisimi amigaataapput. Kussak. Løvstrøm. Periarfissarsiorpoq Kussak. Kaali Lund Mathiassenimut arsiulliuffigineqarluni. Nuteq aallartiassaqarsimammat. Minutsit arfinillit sekundillu marluk kisimik amigaataapput uani unamminermi. Nagdlunguaq pingasoqaqqalluni siuaqqavoq. Kussak marloraqqasut. Nagdlunguaq periarfissarsioqqipput. Markus Jensen siumut. Atu Løvstrøm. Kussak periarfissarsioraluarnermini arsaq anisilluarpaa. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqipput periarfissarsiorlutillu. Markus Jensen. Aamma. Alapa Thorning kiserngoq. Ja. Aarit. Uu, aamma Markus Jensen sukataaqigami. Suu, qujanartumik angumerivaa. Suu. Ulorianarsi angajavigeraluarpoq. Uu. Sangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq. 100 procent chance. Minutsit tallimat. Kisimik amigaataalerput. Markus Jensen. Kussak periarfissarsioqqilerput. Peter Frederik Samuelsen. Laban Bertelsen. Iluatsingajappaa. Pinnguarmiunillu presserneqarput. Siunnerneqaraluartoq Gabriel Petersenip anisiinnarpaa nammineq tiguissagamikku. Gabriel Petersen qutsiakkut. Miloriussaa målkast. Siumoorpaa. Gabriel Petersenimillu arsaq. Tassa taliminik akeqqani ajaqqasimagamiuk frispark. Frisparkini 3-2-qqapput aamma Nagdlunguaq pingasoriarluni frisparkiliorsimavoq Kussak marluk. Suu. 4 minutter, 20 sekunder. Unamminerup naammassinissaanut amigaataapput. Peter Street. Kussak. Kisuumi siumut saassussipput. Peter Frederik Samuelsen sukkanini atorlugu qaangeeriaraluarami arsaq toorpallaalaaramiuk. Suu. Anisippaa. Seqqaalaarsinnaavarput kampip tullia. N-85 aamma sineriak taakkua. Jaa. KNR-2-kkut. KNR-1-ikkut. Arfineq-pingasoqeqqanut. Suu, arfineq-pingasoqeqqanut aallakaatittussaagatsigu. Unammersuarput. Unammersuarput. Suli. Periarfissarsioqattaarput. Kussak. Aana. Tassillu arsaq tuniorniarsarivaat. Nagdlunguamillu arsaq siulliuffigineqarluni siumut sukkasuumik aamma kisianni arsaarneqarput. Søren Tørning Hansen. Tassalu. Nummer 17. Søren Tørning Hansen. Unammisut naligiitilerlugu isertitsivoq. Tassa inuusuttuarput arsallaqqissorsuit. Kussaap akisussaaffimmik tigusisoralugit Nagdlunguaq anguaat 3-3 naligiilerput. Pissanganaq, pissanganaq Aslak Haaret aamma. Pissarsingajapput. Kalle Lund Mathæussen siumut tunineqarpoq. Illuanut, illuanut taamaaliortussaassapput. Minutsit kingulliit. Søren Thorning Hansen tassa. Naut isertinneqarsimapput. Markus Jensenilu, Kalle Lund Mathæussenilu. Suu, aamma misilittagartuut taakku. Taakku ulorianartarmata arsaq siuarniarnermik katanneri. Suu. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqilerput. Gabriel Petersen, måliminik. Kalle Lund Mathæussenimut siumut. Minik Svendsen. Atle Løvstrømimut saamaqarluni. Tassa Kussak målernermi kingorna qiimmaallakkamik iluallappasipput. Suu, aamma, suu, aamma soorlu ukua Nagdlunguaq pissangaliallattut isikkoqartut. Anisippaat Kussakkut taamaalillutik Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqillugu. Kalle Lund Mathæussenimut. Aamma torrallaavillugu tunniullugu. Steven Skade. Tassa målimiittua avalalluarnermigut annaappaa. Peter Leibhardt, målmandi kiserngorukkaluaramiuk. Torrallavillugu tunniukkaluaramiuk Kaali Lund Mathæusenip. Suu. Peertillugu. Takusinnaavarput Aatu Løvstrøm anniarpasittoq. Suu. Tassa immaqa seeqqulunniani nangillugu annerunarami takanna ikiorneqarpoq. Tassa uggornassaaq Kussamminngaanniit arsartartut pingaarutillit marluk arsarsinnaajunnaassappata. Suu. Kisianni soorluuna avataatungaani Aqqaluk Zeebip arsaassatsini peereernikuusani atertipallakkai. Tassa Aqqaluk Zeeb pikertipallappoq. Suu. Siakkunaraluarpoq suli. Suu. Kisianni aamma ukua minutsit kingulliit marluk sinnilaarlugit iluatinnarunartorujussuuvoq tusialaaraluaruni immaqa nukiit kingulliit atorlugit semifinalimut anguniarnissamut sukataaqataasinnaaguni. Suu. Suut annertunerusumiussanngitsoq Aatu Løvstrømip annernera. Taamaappoq. Minutsit marluk sekundillu 23 amigaataapput. Gabriel Petersen. Kaali Lund Mathæusen, ala, qaangeruarpaa. Suu, iluatsinngitsuulaarami. Suu. Arsaq tiguniarneq. Målmand kiserngorsimassagaluarpaa arsaq tigusimasuuniuk. Suu. Steven Skade siumut. Markus Jensenimillu niaqumminneqarluni anisinneqarpoq. 2-12. Kussak. Qanorupput. Asserneqarpullu Nagdlunguarmiunit. Tassa Niels Thomsen sungiusaasuusoq piumaffigingaatsiarpaluppai, arsaattut. Dommerip eqqisseqqulaarpai takanani. Suu. Målip saavani. Atorsuuppasikkamik. Asserneqartorpullu. 2 minut 4 sekund. Suuna arsaanni ataatsimut isigalugu assut nuannerpoq. Aamma aliikkutaqqissaarneq takuvugut. Ingerlaannaq siumut. Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqipallapput Peter Leibhardt. Kaali Lund Mathæusen. Arsarlu anisinneqarpoq Kussammit. Markus Jensen. Aamma Kaali Lund Mathæusen. Aap, målmand kiserngorullu, ala Peter Leibhardt isertitseraluarpoq målillu. Niulaalaannguarlugit. Aqqalu Zeeb isertinneqarsimavoq takanna. Periarfissarsiorput Kussak. Aqqalu Zeeb. Uu. Tuunaarpallaaramiuk. Illoqqavu suli. Suu. Minutsi ataaseq sekundillu 30 amigaataapput. Kussak målinik arsamik aallartitsipput. Siumut, Aqqalu Zeebimut, Aqqalu Zeeb. Tavangajavippoq, ingerlaannaq siumut, Peter Leibhardt. Qallaavillugu aap. Markus Jensen. Tikissimaneqanngitsoq Peter Leibhardtimut tunineqarpoq. 4-3 Nagdlunguamut. Minutsi ataaseq sekundillu qulit kisimik amigaataasut. Nagdlunguaq siuaqqipput. Suu. Kussakkut immaqa oqarsinnaavoq saassussivallaartuuleramik. Suu, tassa taamaappoq. Tuneq puigorlugu. Taannalu Nagdlunguarmiut atorluapallappaat. Suu, piumavallaartuulerami. Suu. Siumut tamarmik peqataasaqattaarlutik siumut. Tunuatungaa puigortuulaarlugu. Taamaalillutik aamma pillarneqarput. Suu. Nallunnguup tassa taanna pikkoriffigigamigit siumut sukkasuumik saassusseriataarnersoq. Suu. Aamma måli siuliisa ilai arlallit taamatut isertitaagamik. Taamaattumik Kussakkut immaqa eqqarsarluarnerulaarsimasuunik. Tassa taamaappoq. Ingerlaannaq aamma Nallunnguarmiut tioqqippaat, 2 mod 1. Ja. Sukkasuusuugami. Suu. Carl Louis. Ja, aammalumi. Aamma. Ala. Målimiittup angaalluarnerani Steven Skade. Skade. Isertinngitsuulaaginnarpaat Nallunnguarmiut. Aamma Nallunnguaq arsamik isertupput. Markus Jensenip siumoriaruagaa sekundit 35-innanngorput. Nateq allarterneqalaassaaq. Sekundit 35 kisimi amigaataapput. Nallunnguaq siuaqqap sisamaaqqallutik. Kussap pingasoraaqasut. Gabriel Petersen. Arsaq tiguaa. 30 sekundit amigaataaginnartut. Arsaq anivoq. Kussakkut aallartitseqqipput. Aamma. Iserteraluarpaa asserneqarporlu. Markus Jensenimut. 22 sekunder. Isernuupput. Aqqalusiip. Arsaarneqarluni Markus Jensenimit. Anivoq arsaq. 13 sekunder. Asserneqarluarpoq Nallunnguarmiunit. Arsarlu. Anivoq. Nallunnguup soorlu. Qulakkeeraa 8 sekundit. Siuaqqallutillu. Aamma aana. Sinnerlungaatsiarunarpoq. Sinnerpoq. Sinnerlungaatsialaarunarami. Una, unammineq akisinaalaarpaat ajoqusernerup tungaasigut Kussakkormiut. Suu. Pingasut pingaarutillit. Arsaq anneramik. Suu. Unamminerit tulliit eqqarsaatigalugit piareeqqipallassinnaasasut. Suu. Taamaappoq. Sekundit sisamat. Aqqalusiip isertinneqaqqissimavoq. Petersenillu arsaq tiguneqarpoq. Taamaalilluni Nallunnguaq ajugaavoq sisamaarluni. Kussak pingasoraartoq. Nallunnguarmiut taamaalillutik arfinilinnik pointeqalerput. Kussak suli pingasunik pointeqartut. Erniinnarlu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut unammisut kingulliit ullumi aallartilaarpata tassa N-85 Narsaq aammalu Sineriak Futsal Nuuk. Taamaanni aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.